In a remarkable development, Mr. Peter Lembede, founder and CEO of Kamvelo Trading, a division of Kamvelo Skills Development, spearheaded a program in collaboration with Agri-SETA. 20 unemployed youths participated in landscaping training, facilitated by Mr. Lembede's initiative. Following the completion of their training, these individuals will be awarded certificates. This project, aimed at combating unemployment in wards 23 and 24 in the Bizana area, plans to enroll more students this year. Ngisuka kuKamvelo Trading or Kamvelo Skills Development. Apha besisenza kule project besifunda landscaping efika no Agri-SETA. Yes. So Agri-SETA ke Kamvelo badibana bathatha abantu apha ekuhlaleni abayi-20 youth saqhuba ke ukusuka kunyanga ka-1st of July last year sizayigqiba apha March this year. Isiqhubeka kakuhle kakhulu ke isincedisile into yobasifunde apha kule program ngibona sixhamlile kakhulu. Benefit abantu abayi-20 izasincedisa kakhulu kuba ngoku basawuphuma ne-certificate nolwazi, because ungasiphatha i-certificate but xa ungazi into ufana nebhakede elingenkqeza nje elingenamanzi. Isixhase kakhulu, nazo into endingayitsho. What is what 23 no what 24 bekuthathwa abantu kweziwadi ngokulinganayo tenga bayatenga. Igama lami nguPeter Lembede, director ye-Kamvelo Trading. I-project yethu ye-Kamvelo Skills Development, it was a great success. Because the people abaqalileyo i-project we're heading towards the end, and we still the number is still it's number this initiative siyithathele ukuncedisana nabahlali balapha eBizana to try and bridge the gap ye-unemployment. Sithe masiqale ukuqala le-skills development so that abantu babe equipped, abantu xa ngaba eqina ukufunda, at least abe enayo into nangexesha lokufunda, at least benena-challenges as a transport, because beyikhona i-stipend esifumana. So yeah, and we are hoping to get more of this leadership so that we can reach more number of people. Yeah, and Kamvelo, it's a construction company, grade 4C construction company, which has employed more than 50 people within the space of 2 years. Some of the projects include
main road yaseWalkosan, Quan parking lots, which is left, right, and some other project with fiber running fiber bulk post pipe for fiber, and doing networking, because we also do IT and networking. Apha kusemgungundlovu yinkundla yalapha kulelapha yona ke sifike kubonakala uba kumile ingca loo nto siqale senza le plot engapha sazokwenza le xa ujika ngapha ngapha sise-123 ebizwa ngoba yijeriko ebizwa ngoba yijeriko. Apha yeminye imisebenzi esiyenzileyo apha size sazokwenza eli litye ubona apha eli litye ye-2000 banilong 2008 kuthe kwasweleka ootata noomama noosisi bethu bebulawa umshophi oke wafika apha kule lali kuthiwa nguMaligaju, bebulawa kabuhlungu. Bathi ke bangcwatywa bona ke bangcwatywa kumakhaya ngamakhaya wabo, kodwa kwaba nombono wokuba makwenziwe ilitye lesikhumbuzo labo bonke abo bantu abathi basweleka. Bonke ke abo bantu ngaba kweli. Sithe ke xa sisenza le project Kamvelo sabona kungumbono omhle uba size apha sizokwenza sityale ezi plants kweli litye labantu bethu. Yile ke uyibona iphuma ngolu hlobo.